çim sero bî. Hênîyo Pîl derme, îtka Bava Heyder, Ocağa Dewrêş Cemal ra Bava Heyder îtka, nika çilo fînena ci, gulvang vano. Ameyme, qomê ma ame, miletê ma ame, Hênîyo Pîl. Ma va ke îtka tenê biancîme, zîyar dîyarê ma yê, Hênîyo Pîl zîyar dîyarê ma yê, aye kî vajîme. Her roz yenê, qurbanu anê, loqma anê, Hênîyo Pîl Pilemur ra 15 kîlometre dûrî yo. Ma va ke îtka biancîme, Hênîyo Pîl ancîme. Aşkîle. Ewro amame Hênîyê Pîl ser. Naza jargîya qomê ma wa. Tanda o san ser az uzê ma yeno naza. Ma ke ewro amayme, eve qurbananê xo, eve loqmanê xo, eve çilanê xo, nika hîmet kerê. Çilanê xo era ci fîme. Ya wayîrê Hênîyê Pîl. Ma amayme dergaxa tu. Çilê ma bivêsê serva jar û darunê ma, çilê ma bivêsê serva pîru, mursudu, rayberenê ma, çilê ma bivêsê serva 366 ewlîyayo Dêrsim. Ya wayîrê Hênîyê Pîl, ya qilawuzê Duzgin, ya meymanê Pîrê Xanku, ya Munzur Baba, çi ke dana xêr bide. Ravêr zan be rew de, wa û biray de, xal û werezay de, ded û derezay de, darê kemir de, verg û yaban de, dimak ma û neçaru de. Weşîye, haştîye, doştîye, rindîye ma de. Nehequ, zalmu, zulmu, olmezu ma ra, az uzê ma ra, qomê ma ra dûr bere. Ya qilawuzê Hênîyê Pîl, çi ke dana xêr bide, çi ke dana xêr bide. Kam ke, kamcî murad ra amo, muradê dînu çim de meverde. Dezê giran canê dînu mede. Can weşîye dînu rê nasîb ke. Zon ma ra bo, hîmmet to ra bo. Ya wayîrê Hênîyê Pîl. Aşk ile. Uyandırmış olduğumuz hak ve hakikat çırağı cümle insanların kansız, kavgasız, barışık bir hal ile yaşamalarına vesile olsun. Uyandırmış olduğumuz bu hak ve hakikat çırağı kainatta yaşayan dili, dini, ırkı, rengi, cinsiyeti ne olursa olsun, tüm insanların kansız, kavgasız, barış ortamında yaşamalarına vesile olsun. O çırağının aşkı hürmetine Bozatlı Hızır dildeki dileğinizi, gönüldeki muradınızı versin. Gözünüze yaş, gönlünüze yas düşürmesin. Yüzünüz ak, özünüz pak olsun. Hızır aldaşınız, piriniz, yoldaşınız, el tutucunuz, yol göstericiniz olsun. Sizleri kötülükten, kinden, kibirden, riyadan, govudan, gaspetten, hasetten uzak eylesin. Dildeki dileğinizi, gönüldeki muradınızı versin. Sen gerçeksin ya Hızır, gerçekler aşkına uyandırdığımız hak ve hakikat çırağı insana, insanlığa ışık olsun. Dil bizden olsun, hayır himmet büyük çeşmeden, Pîr-i Münker Hacı Bektaş-ı Veli'den, 12 ocağın pîri, mürşidi, rehberinden, Ceddim Derviş Cemal'den olsun. Gerçeğe, gerçeklerin demine, aşk ile, aşk ile. To nas bikim pîro? Ez can be gurewne. Ocaxa Dewrêş Cemal ra wune. Ebe xo Avrupa de manon. Belçika de inanç kurulu derine. Aynı zamanda Konfederasyon Yol Erkan Kurulu de hîrê serrî yo xizmetê Heqîye vînon. Îşte na raa de hen çiqa ke destbera ma ama, raa rê xizmete keme. Wes war be. Sima kî wes war be. Ma ve xêr dî. Xêr ve selamet. Ti kotî ra ama? Ha, o kira, hatta Başak amına. Ya. Hatta Başak. Ama ziyare nîyo? Hay? Ama Hênîyo Pîl ama ziyare bo. Ya, ya, nîno, ha, ya, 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 ya. Ya, rindek o ama. Ya, ya, rindek o. Dua bike. Hay? Van tene dua bike. Neyse, çi dua? Heq, Heq, way, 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 ko Heq. Millet bixelesno. To nas bike. Namê mi Saadet a, ez Tuncel, Dêrsimlîne. Ya. Pîrê xo ra van Heq To de yardim bikero, cano wes to do. To raa ho ra devam bikerê. Heq to utandırmış mekero. İnşallah biz de temelimizi buluruz hayırlısıyla. Wa Heq kederê qomê ma medo, nê ke tenganîye der ê, kederê dînî kî medo. Na zîyarê ma, jîk van nî, jîk van nî dede ke na henî pîl serê honde yardim yeno, honde ödenek yeno, îtka na ca henî pîl rindek duz kerê, virazê, mileto ke talivo ke ame îtka rehet bikero, rehet çay bisimo, rehet royso. Jîk bavaune hên vano, burayla ilgilenenlere yani. He. Von, sima ame zîyaret, to teberik cena, çitu dua se kena, çi mirad wazena na zîyara Hênîyo Pîl ra? Jara Hênîyo Pîl ra wazon qomê ma, yelê ma wes o, domonê mi wes o, Heq can weşîye ci dero. Her zaman naşîb kero, nîya bêrme Hênîyo Pîl ser şîme. Teverikê ho, kelê ho birne, teverikê ho cên, ben çê de, peleka teverkunê mi est, asmis kerne. Peki, wes war be, Heq razî. Heq to rê wes, to kî wes war be. Hênîyê Pîl, ya meymanê Pîrê Xanku, ya Duzginê Kemîr. Ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir, ya Xizir. Teberikê Hênîyê Pîl yo. Sima rê wayîrên bikero, sima rê wayîrên bikero. Sağ olasın. Sima rê wayîrên bikero. Sima na qura bisevekno. Sima rê wayîrên bikero. Aşkîne. Sima rê wayîrên bikero. Dedem. Ha, bir tane daha. Sima rê wayîrên bikero. Ya Xizirê sata tenge. Ya qilawuzê Hênîyê Pîl. Ya wayîrê jaro diyaro. Çok iyi yaydın. Allah Allah. Dîrê wayîrên bikero. Dîrê wayîrên bikero. Pilemurîye ra, nika Erzingan de nîşon ro. Ameyme zîyaret, tornê apê min o. Ziyarete gelen, Allah onun lokmasını, kurbanını kabul etsin. Tenê to yardım keme rê. Bu işi ya, tawa çin o. Ebu cedê ma nîya ame zîyare ma. Tabii, da ma işte lokmeyî berdê. Ma ve lingu ra amene, o zaman arebe çinê bî. Ben 84 yaşındayım. Lingu ra amene, ne? Evet, lingu ra amene. Arabayı nerede bir o zaman? Evet, buna da şükür şimdi. Buna da şükür. Wes war be, Heq razî. Hênîyo Pîl derime, ma ve xêrî to nas bikeme. Xêr be selamet. Namê mi Baba Yadigar o. Ez dewa ma namê xo kan Pîndige, namê xo yê newî Doğan Pınar Köyü. Doğan Pınar, sima Kuresan ê? Ma Pîr Sultanan îme. Pîr Sultanan. Evet, ma Hacılîye ra ameyme. Ama en az 200 serre wa. Hacılîye ra ameyme. Yerleşmişe ok vanê, Şelalî vanê. Qelecux Asle de talibê ma estê, ameyme uza. Xeylê ser mende, nawa kî ameyme na Pîndige de talibê ma estê. Hacoğlu, Gindoğlu vanê. Ameyme uza lewê talibu. A serr ra ne serr ma uza rîme. Na, ez nika bira, na Tirkî ra vaj, 1973 de ez şîne İsviçre turist. Ha, bîne. Ha, değil mi? Honde ma xo vîra kerdo. Uza gurîme, na, 19, yani 1992 de ma uza xo rê zor yani. Ma uza Alevi Derneği ma kerda ra. Çok şükür ma başarımız kerd. Yani 30, tam 30 serr a uza xizmete kena, bira mi kî 30 serr a xizmete keno. Emeği o zaf o. Zaf emeği xo esto. Tabii o, yani rama Haq sikir, millet yeno, cenaza bo, roza Xizir bo, roza Îmam bo, Qurban Bayrağı bo, pêre dernega xo de, cemevî xo de beme top, uza çi xizmeta ma bîye, ma xizmeta xo keme. Yani raa xo vînd nêkeme. Damananê xo işte raa xo musneme ci, vame raa ma nîya ra. Çok şükür yani, bizim Ama Hênîyo Pîl, wexto verên sima çutir amene Hênîyo Pîl? Çutir bî, ma rê qesey bike. Wexto verên, wexto verên qarşîyê ma de çar ponc tenî nîya de ok esto, bir esto, ley, uza çengel pira asmis kerdêne, uza qurban sare birnay, tak çime o. Ma amêne çime de kele xo birnene, mumê xo fîştene ra ci, roştîya, lingu ra ma, tax dewe ra îta lingu ra arebe marebe çinê bî. Ma xort, zu kî çenekê azebo, ma çê ra ke vejîyêne, puçê xo vetêne, Lastikê xo vetêne, ma lingu ra amêne na bimbarek, ma amêne na cêr, kele kerdêne, kele kerdêne, amêne îta. Na îta qurban pêro sare birnene, kerdêne top. Ondan sonra hîrê çar ten peştemal girêdêne, qedey kerdêne îta, milet bîyêne pir, qedey bare kerdêne, her kes qedey guretêne. Îyê ke vatêne destê mi de çin o qenter. Her kes loqma xo rê beno rajî, bî rajî. Tayîne vatêne ma rajîme, tayîne vatêne ma nêguretêne. Tayîne kî îta na qurban sahibî ya hetê ver guretêne ya hetê pey. Û bin pêro uza estêne pêser. Gegane vatêne milet bîrêne pire, na okre bîyêne şîyêne. Va ta zu baba bî, qurban ardo îta. Îta unca ra hîn her kes gurete berdo, nî ke heredîyo, vato însan çax îta qurban tirîno, îta dergaha Xizirî yo. Son de şîyo hewnê xo dîyo, vato nêro Sey Welî, Sey Welî valo, tu çi qarşê ana kutikanê mi bena? Î kutikê min ê, danê pêrê, benê ke to rê çik e. To meşte unca qurbanê xo bijî bîya îta. Peki, weş war be. To nas bikeme? Namê mi Hakkı yo. Ez Biraştige ra ne. Biraştige ra. Ya. Kot manena, çi weşîya ramena, sey kena, ame were ziyare, ziyare ma estê, ya, ma estê, ya, pîrê ma estê, rayverê ma estê. Tabii ki, tabii ki, tabii ki. Rizalê Tenî esta, Îqrar esta. Ma rê qesey bike. To nas bikeme. Ma Baba Yadigar qurbanê xo bî, ewro venga ma da, uza kî ma pîyarîme, ma kî tey ameyme, kele xo jare ra birna. Îşte loqme ard tenê tey, loqme xo kerd vila. Îşte na raa ma wa, jarê ma, înancê ma o. Uza kî bo, îta bo, ma gereke na raa xo vînd mekerîme. Zonê xo, raa xo, adetê xo, nîya çitur ke ma ma û pîyê xo ra dîyo, nîya sürdürmüş keme. Parkê mi domanê xo tey ard, ma şîme Duzgin Baba, uncîn ameyme Hînîyo Pîl. Îşte domananê xo rê kî ma na raa xunde ke destê bera ma ame, ci ra anlatmış keme. Gereke na raa ma vînd mebo vame. Îta bo, uza bo, Rozê Xizir bo, rozê Îmam bo, Qurban Bayramî bo, pîyerê pîya yemî juvîn, loy juvîn, kele xo juvîn rê birneme. Bayramlaşmış beme juvîn de. Îşte raa xo nîya sürdürmüş keme. Zaf rind, wexto verên de Hesen Efendî Başköyî ama îtka xeylê mendo vanê, miletê ma, yaşlîyê ma qesey kenê. Ya. O zaf mendo îtka Hesen Efendî Başköyî. Tabî Hesen Efendî amo dewanê ma kî, amo îta kî zaf mendo. Geçmişê de xunde keş ma ra, mendo. Keş ma ra nêvat. Ya. Ma kî îşte xunde ke destebera ma ame, pîlanê xo ra pers keme. Na raa xo nîya sürdürmüş keme. Î kî tabî ermiş insanlar, ma kî bağışlamış dînû kero na Hînîyo Pîl. Eyvallah. Weş war be, Heq be. Heq sima ra kî rajî bo. Sima kî îşte yenê gere na raa xo na miletê ma de, qulê ma de qesey kenê, gereke na raa vînd mebo, na raa sürdürmüş keme, nî înancê xo sürdürmüş kerîme, domananê xo ra kî anlatmış kerîme, îşte jarê ma, dîyarê ma, ma tamam, Haq vame pîyer, Haq î pîyernan o. Ama înancê ma îşte nî jarê ma, dîyar ûkê ma kî gereke vînd mebî. Ma ke şîme a dîna, domanê ma na raa sürdürmüş, î kî domananê xo rê uk bikerê, na sürdürmüş kerê, ya vazerê, îşte Hînîyo Pîl, Duzgin Baba, ma Buk, heya, Munzur Baba bo, Jara Kistim, Jara Buk, nî pîyerê o kî ma ermişê ma, ma raa dînû rê xo rê qurbananê xo sare birneme, mîyazanê xo keme vila, loqmanê xo dame, Haq ma bağışlamış dînû kero. Peki, weş war be, sağ ol. Ali bira, sen ne konuşuyorsun? Ha. Ali bira, nika na sarê Avrupa ke mebo, na xonde Türkiye de, yanî xonde uk ne sarê Avrupa ma Haq rajî bo înû ra. Dewlet Yeyît Kayrek razî bo, Yeyît Kayrek razî bo. Îmkanê sarê Avrupa daha da rind. Dewlet ma na dewlete de gurîme, vergî dame, eskerên keme, ama ma o ke ma qebul nêkene. Ma hata nika hên surgun bîme, yanî ma qebul, dewleta ma ma qebul nêkena. Değil mi? Cemevi, statü bibo gereke. Evet, bibo. Eşit yurttaşên bibo gereke. Heya, ma ayrımcıye nêwazeme. Ma pîyerê kardeşîme, değil mi? Birayîme. Ama na dewlete no zon ke bizi ma zaf zorlamış kenê. Hükümet var mı? Ha. Abi, tabii Avrupa de, Basel de, Almanya de, Avusturya de, İsviçre de Yani bizi anayasa güvence altına aldılar. Alevilerin var olduğunu, Alevilerin kabul ettiğini yasalaştırdılar İsviçre'de. Mesela Almanya'nın çok kentlerinde, Avusturya'da. Çok eyaletlerinde. Evet, eyaletlerinde çok bizi tanıyor ve çok bize değer veriyorlar. Alevi dediğin zaman, "Ha, bu Alevidir." diyorlar. Bu, yani Alevilere çok değer veriyorlar Avrupa'da. Gerçekten hepiniz de bildiğiniz gibi Almanya Cumhurbaşkanı gitti Berlin'de Alevi cemevinde konuşma yaptı. Değil mi? Yani bu niye gidiyor bir cumhurbaşkanı? Yani Alevilerini sevdiği için, Alevilerin çok dürüst, çok eline, beline, diline, aşına, işine sahip olduğu için bizlere çok büyük bir değer veriyorlar. Gerçekten çok değer veriyorlar. Onun için biz de bu insanlarımıza sesleniyoruz. Yani gerçekten 60'tan önceki Alevilik yok bugün. Peki. O da bizim eksiğimiz diyelim veya, peki wes war be, Heq razî. Eğer bilirsem söylerim. Ha, van ka, ti kotî ra, kamij dewe ra? Ez Dilav ra. Dilav ra nîyo ke? Ama henî yo pîl. Ne var? Ziyarete geldim. Ya, ama ziyare. Wexto verên de gencenê ho de to ame towa? Gencenê ho de to ama? Epey zamandır geliyorum. Peki, Dilav de kamij ziyare esta, apo? Bilmiyorum. De est, dewa ke bêcara çin a. Ya. Dewa ke bêcara çin a. Dewa ke bêcara çin a. Var. Var. Doğru. Doğru. Peki, wes war be apo. Bira, ez Tercan ra o. Pelagoze ra o, Pelagoze ra o, namê mi Şükrü yo, Şükrü Altun o. Ya. Ez amo îta ziyarete. Her zaman, her sene ez yen îta ziyarete. Ya. Îta ra zaf hes kon. Pîrê ma kî devamlı vatêne ke Hînîyo Pîl. Ma Hînîyo Pîl ma meraq kerê, no Hînîyo Pîl kotî ro. Pîrê sima kam ê? Pîrê ma ewk ra amêne, Pulumîrê, şey, Kırmızı Köprü ra amêne. Kuresan ê, Bomosan ê? Kuresan ê. Kuresan ê, ya. Uza ra amêne. Pîrê ma devamlı qalê îtay kerdêne. Baba Husên bî. Baba Qemer bî, Baba Apil bî, Baba Cömert. Nîno, ma îno ra zaf hes keme. Ê zaf temiz bî, zaf rind bî. Ora nat da înka ma kes nêno nêsono. Biz çocukları hep şeyde, yurt dışında. Qurbet der ê. He, qurbet der ê domanê xo. Ma yê sima Pelagoze, Gewrencî, uzka, oradan hasta. He. Bine raye de kî ziyare bî, namê xo vîra ke. Çağla, Çağla, Çağla esta. Çağla. Bine ewk rê vana to. Tamam, Çağla, ay wa xo ya. Ya. Ay wa xo ya. Ma par nê pera şîme uzka. Öyle mi? Ha. Vanê bîye ma şîme milete qesey ke. Ha. Ma hepsi dewe Lolanê ama. Ya, dewe Lolanê ma, doğru. Ma Lolanê ama ma Lolon ewkê ma nêzontêne. Ay, yanî, ma nêzontêne çuyenî ama yanî nika aşîretê nî yanî. He, aşîretê ya uzka zewna kî milet esto yanî. Evet. Ama dewa ma de çinî. Pîrê aşîra esto, murşîdê aşîra esto. Tabii, tabii, tabii. Yanî cok na pers keme ma yanî. Böyle mordemê mi, evet. Aynı mi? Ma bi xo qurbetçî me. Ya. İstanbul de nişeme ro, Pendik de. Ya. Pendik, Esenyalı de. İşte ma her sene yeme ta hîrê çar asm dewe de maneme. Ora tepek tekne mi some. Pay some. Peki, wes war be. Çok teşekkür kon to rê. Eyvallah. Tamam, bay. Leono tu deşta. Oğlum. Buraya kes, el öpme, öyle olmaz. Oğlum. Ma way birayme. To nas keme? Ez cenika Şükrü Altun yo. Ya. Ti çêna Pelegoz a yoksa başka? Ez çêneka Pelengoz o. Ya, Pelengoz. Pelengoz vanê. Torna Mila Serîf yo. Namê pîyê mi Bertal Çawuş o. Bertal Çawuş bîyo. Wexto verên de en pîlê a dewe kam bîyo? İleri gelen o, hanedan o. Heyderê Muxtar yo. Pasa Silê Heydî yo. Çê Mimunê Pul yo. Ha, hîn vatêne dewe de. Cênikanê baqil de aqildar kam bîyo, pîrkanê sima verên de verên ha? Pîrka min a, Fadîma Muxtar ya. Ya. Wa Heyderê Muxtar ya. Cenîya, ondan sonra cenîka dî, Heyderê Muxtar. Zaf meymano ra hes kerdê. Çina apê pîyê mi bîye. Namê xo Cewayîr a. Von, nika sima amê nika kelo virna, minete waşte. He. Ma rê qesey bike, tever. Mineta mi, layikê mi rahatsız o, ci rê sebebê de xêr bivînero. İnşallah. He. Allah Allah, ya. Xo rê oy cên her ca ra fetelîn, kot ke nêr xo rê sebeb komiş ke. Şona ziyar diyaro fetelîna vana. Xo rê sebeb dî ra son fetelî. Roz ke vejîno venga Heq denê sima? Roz ke vejîno ez her roz gurzona kelê xo birno. Von Allah û Muhammed ya Elî. To eşta çargosê dîna, to pêrine pîya saxlemiş ke domanonê mi huzurmetîya dîno sanêrê. Heqa der û cîran heqê de giran a. Ha dede. Peki, wes war be, sağ ol. Ma talib me dede înîme. Ma bi xêr. Xêr be selamet. To nas bikeme, kam a? Ez Ali Kabakçı ne. Qelecuğ ra ne. Ez ve xo yurt dışında vindonne. Îsvîçre der ne. Ma kî ameyme Hênîyo Pîl, îtîqatê ma îta ra esto. Îşte her serre nîya yeme. Qelecuğe de zîyare esta, ya turba esta Qelecuğe de. Na Qelecuğa Şîsu vanê. Heya. Ma uza de, uza turbe murbe çin. Ya jû Qelecuğe îtka esta, dewe îtka nîya. Îtka na dewe nîya. Na dewe ra nîya. Ya. Von bira, tabi îtka buk esto, zîyara, şey, zîyara bukî esta, Kîştînê Evlîya esta, Qizilbel esto, îtka esto. Şikir ve Heq, zîyara ma zaf ê. Zîyara ma zaf ê, evet. Zîyara ma zaf ê, na hetê Tercana milet baze yeno. Vanê sima şanslı ya vanê. Pêrê jîyar dîyar hetê sima dir de, hetê ma to tawa de çin o vano. Aşta, yedinî tayê aşta ama zê, hetê ma de dana zêde rê. He, hîn vanê, vanê ma yeme ta qurbanı vira, sare birnenê, loqmu danê, vanê hetê ma de senik o. Ma hetê Tercan de mesela oğul veren esto, zaf milet sono zîyare ser. Ya, nê ke mirad wazenê, îtka zîyare ser. Ya, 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 doğrudur. Ya. Ma vana, miletê ma cimîne wayîr vejîyo, feqîranê ho rê wayîr vejîyo. Sewaj mi ya? Dest bejê, ya, tabi, ya, tabi, tabi, ma ve xo kî yurt dışı de cemevlerimiz var. Yani biz orada cemevlerimize üyeyiz, destek sunuyoruz. Türkiye'deki yeni yapılan cemevlerine katkı sunuyoruz. Her zaman desteğimiz, yani desteğimizi yapıyoruz. Peki. Teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. To nas bikîme vay. Ez, namê mi Durdane. Kamij dewe ra? Ez kî Qelezğe ra ne. Çêna Qelez, dewa Qelezğe ama ez çêna Biraştige ne, veyva Qelezğe ne. Biraştige ya. Heya, Biraştige ra. Biraştige na hete dewa Pilemurî en dewa pêna. Nê, mîtir, buk ra öte Biraştige. Dewa Pilemurî de en dewa pêna, heya. Heya, heya. Ama veyva Qelezğe ne. Doğru vana. Ya. Ali Kabakçı kî vistorê min o. Ya. Xanima Hüsnü Kabakçı ne. Ma kî Îsvîçre de nîseme ro. Ameyme îzne. Yem ro ro kî yeme Hênîyo Pîl, kele keme. Some buk, sun Duzgin. Jar dîyaranê xo xo vîra mekerime. Domananê xo kî musneme. Pêrê kî zonê xo xo vîra mekerê, zonê ma kî bî vînd, ma beme vînd. Her kes na nîya aqilê xo kero, kes zonê xo vînd mekero. Domananê xo, tornanê xo bimusnere. Jar dîyaranê xo bimusnîme. Ki domanê ma kî bizanê, loqme çik o bizanê. He. Gerek ke xo bizanime. Evet. Jü însan ke xo zanit, qomê xo zano. Zano. Feqîranê xo zano. Aynen öyle, aynen öyle. Îşte hînî yeme xo rê zîyaret keme, some, dua keme, some, kelê xo birneme. He. He. He, ma de. Destê çimî ra axwe yena. Haq çi murad ke wazeno, kam ke çi murad wazeno, na Hênîyo Pîl muradê dîne bidero. Saro ke tenge de kî bireso de, zorê dîne înî bixelesno. Têdine pîya. Na nêweşîye ke nika nîya vezo berzo na bütün werte miletê ma ra, bütün dünya ra yanî. Peki, wes war be, Heq razî bo. Heq razî bo, sağ olun. To nas bikeme. Sima xêr amê, namê mi Musa. Ez Merteklîye de nîson ro. Dewa ma Kanî Çoluk de ra hetê Gomesuru, Goma Alî. Amayîme Merteklîye. 50-60 serra nêjdî Merteklîye nîseme ro. Peydena pîyê ma şî qurbete. Ma kî dime ra şîyayîme. 40 serra kî qurbete de maneme, Îsvîçre de. Rew rew yeme memleketê xo, yeme jîyaranê xo, yeme dîyaranê xo, dergehanê xo. Loqmê xo ma ame, kelê xo birneme, nîyaz beme. Raa Heq, Raa Heq sürdürmüş. Raa ma, raa ma, raa Heq ya. Raa Heq ya, tabii. Hesen Efendîye Başköyî kî. Evet, evet, raa Heq ya. Hênîyo Pîl, ma domanîya xo de amêne. Hênîyo Pîl jü çim bî, jü çim ra ma awo simtenê. Ma mumê xo uza fîştene ra zî. Kele bîyenê. Nîyetê xo ardêne hurê. Nîyet wastenê. Can sağlığı wastenê însan. Nika na Gomesur de kes esto? Gomesur de 40 çê esto. Gomesur de. Çoluk de di çê estê. Zana na, miletê ma hem zerzele bî bar kerd, hem kî 20 serre nayta ortalık karışmış bî, milet, Neway dîye, neway çar de o waxt. Neway çar de tabî. Tayîne goç kerd, şî dugelo, ta şî qurbetîye. Nûnê xo dime ra şî ta, ta mend. Eke yê ke ta manenê kî Heq dîn ra rajî bo oncena vame. Înû na dar ber, jer diyar, bekle kerd. Bekçî îta. Bekçî îta, hanî, evet. Dîn ra kî Heq rajî bo. Domananê xo, gencanê xo, memleketî ra yenê, biyarê jaranê xo, biyarê diyaranê xo. Çiqa ke musê, çiqa ke zanê domananê xo rê, tornanê xo rê qesey kerê, raa Heq, raa ma. Çi beş bira? Na Gomê Sûr uca o en verende ileri gelen o kam bîyo yê sima? Ya uza nika zanna, na ra 70-80 ser rave ileri gelen ağay bî. Kam bîyo ama? Yani. Ama ağay yani böyle toprak ağası, maraba falan çinê bî yani. Xanedan bî, ileri, xanedan bî, he, he, senik bî, di-hîrê ağay bî. Ya. Îyê ke uza kî maraba dînû bî, ci rê burîyê, do are, ardo, yê kî haqa dînû da ci, da ci nêda ci nêzanî. Ama ma tam fam nêkeme, çimkî ma doman bîme, hesna ma na qesey. Ma doman bîme xona. Peydena musayme. Îşte o hetî de milet ağayî, tor ağayî de bîyê, ci rê gurîyê. Neyse ke o devir bî şî, peyser mîyero, onca ra vajîme. Nika milet rehet o. Onca ra vajîme, her kes ra Heq rajî bo. Raa xo vîra mekerê, pîrê xo, rayverê xo, murşîdê xo, sazê xo, deyîsa xo, nefesê xo, xo vîra mekerê. Domananê xo musnê. Cemevîyê ma nika zaf ê, ama wertê cemevîyanê ma nika tal o. Her kes domananê xo, tornanê xo raa Heq ra destê pecero, bero cemevî, ci musno, uza çi beno, çi qesey beno, na îbadet çitur sono, bimusê ke na raa vînd mebo. Hem ravê zonê ma vînd mebo, peydena kî raa ma vînd mebo. Eyvallah, sağ ol. Hesen Efendî Başköyli vano, raya talibi de başlamış bena, vano raya maye de başlamış bena, vano raa ma raa Heqî ya. Tabî cemevîyê ma, dergahê ma, no komelê ma estê ama gereke zerrê nînû pir keme. Tayîne raye değiş kerda, tayîne îtîqat değiş kerdo, tayîne çutike cenaza dano we değiş kerda. Ero kewran barê xo ser nêzano, axsate girano, tecir xizano. Qotik nêwerîno, milkê dizdano. Ero bezar, bezar, gun bîyo bezar. Qotik nêwerîno, milkê dizdano. Ero bezar, bezar, gun bîyo bezar. Ero bezar, bezar, dil bîyo bezar. Ero kata serî verano bazar. Ero to ra dûrî derd bîyo hazar. Ero bezar, bezar, dox bîyo bezar. nêzanono, dizdê pêseno. Barê xo girano, şîpik vêsano. Ero bêzar, bêzar, hol bîyo bêzar. Barê xo girano, şîpik vêsano. Ero bêzar, bêzar, hal bîyo bêzar. Ero bêzar, bêzar, dil bîyo bêzar. Ero kata serî verano bazar. Ero to ra dûrî derd bîyo hazar. Xêr bi selamet. Pîyê kotî ya? Ez yena dew ama Erzingan de zewicîya, yanî Merteklî ra. Na dewe ra? Seneke ra. Seneke ra. He. Kam vatene çi? Çê pîyê mi ra, çê Seydalî vatene. Tabii na Hênîyo Pîl, corê Senek o yanî. He. Na Hênîyo Pîl, tabii. Cêra bimbarek cor tika, Hênîyo Pîl tika. Wextê verên sima çitur amêne tika? Ma rê qesey bike. Ma lingu ra amêne. Ama rozo ra vatene sene ziyare, rovaro kerdene, ketey potene. Ma rê ne? He, yemek. Çitur amêne? Loqme xo kerdene hazir. Çi potene? Ketey potene be? Niyaz potene. Yanî niyaz, ketey. Niyaz bo, ketey bo, loqme kerdene hazir. Amêne, ma lingu ra amêne. Lingu ra ma cêr der ra kutêne ra, ra qurbanê ma, ma dima Heq tarafinde qe îtiraz nêkerdêne, amêne naza. Amêne ta ma qurbanê xo, o sire daha muhabet rind bî, o sire daha yola Heq miletî teqîb kerdêne. Nika gencê ma, eke pîlanê xo ke gencî rê tarif da, beka ta yolu teqîb kenê, ta cahil manenê. Von, o wext nîya kotêne ya kî kerdêne vila qurbanê? O sire kerdêne vila. Kerdêne vila, têl örgü ontî vî, kes mamur memano diye, pey têl örgü de kerdêne sira. Kerdêne sira. He. Loqme her kes dêne ci. Her kes dêne ci pey. Bê loqme nêşî. Kam ke loqme xo guret pey têl örgü ra vîyerdêne ra ke, kes bê loqme memano. Teverik berdêne? Teverik guretêne? Teverik guretêne, o sire na perê pangulet bîya. Estêne na çime axwe, xo rê zaf jê uza ra jû quris ke vetêne, hîn sa bîyêne ke. Valla. Herhalde şimdi niyaz nênen ro, perê zerrî sero nênen ro. He. O sire nîya jê nika perê kağıt mağat girs çinê bî. Î perê hurdî estêne axwe, ma mal ardê naza ra çiraynenê. Ma bimbarek xo estêne, çime bimbarek nano ke nika milet ser nişto ro, zoruma çok gidiyor. Uska, uska, ha. Ha. Na uza destê xo kerdêne werteyê çaxilî, pereyê ke kutêne ra doman de, doman zaf sa bîyêne. Ma tê doman bîme. Ma amêne çime bimbarek sifte kerdêne sita, ma vatêne perey estê ci. To asma mala kata der mal werdêne? Werdêne. Na dönme bimbarek de mal toa nêbî. Nê, ma verdêne ra naza, Allah, na, Hesen Efendî. Hesen Efendî Başköyî. Hesen Efendî Başköyî îtka bî. Îtka. Îtka bî, îtka zaf mend. Ma doman têde amên dorme de bîyêne tope, ma vatêne. Pîro, naxir ma verdo ra na cor. Eke talke o ma şîme bîyame. Talke ke bî vatêne filan ca ro şêrî. Ya na şîyêro ne ya na dere ro. Ma ra vatêne ma wiştêne ra şîyêne, heqeten ke ya hes ma dîyêne ya verg ma dîyêne. Ma naxir dîyêne xo ra talke çinê vatêne domanê rosê. Naxir nika çereno yeno gerçekten ke. Vatena pîr vejîyêne. Von, sima ra çi qesey kerdêne? Hesen Efendî. Ma ra Allah yolîya tarif dêne. Vatêne raa Heqî ca meverdey. Ondan sonra na yola ma teqîb kerey. Anlatmış kerdêne. He. Kerametli bî. Her şey nêwerdêne? Kerameta dey zaf bîye. Valla. Ey süte eko mal şey nêwerdêne. Goştê mal şey nêwerdêne, mêsin werdêne. Vatêne, mal şey rê vatêne, nêwerdêne neyse. Jû kî vatêne, serê bimbarekê înî pile tepe esto cor. Vatêne sewa posemîye, melekê îtkay uza cem girêdano. Vatêne teke ay bimbarek çiqa ke îta de axwe yena, çiqa ke goze îta ro. Cem yerî melekê na bimbarek uza ro vatêne. Roza posemî uza cem girêdano. Ama mi o heqeten ke pîr mi hewn de dî uza. Mi hewn de dî ke coke pîr ma rê tarif do. Na nişto ro genc dorme der ê. Genc dorme der ê. Ê gencu ra, gencu rê qeso anlatmış keno. Ogit dano ci. Ogit dano ci. Ez kî xo de von ke ma nika ma çax şiyana ma amo. Ez wuştine ra, na werte na birr nîya amonê cêr ke bimbarek nawo îta ro. Eke nawo na ra kî bimbarek Hesen Efendî îta ro. Yanî o kirameta bimbarek zaf. Wes war be. Ha. Cenab-ı Hak yola ma vîn meke. Aslında doğru yolun takip etsin. Xizir aqil fikir do. He. Aqil fikir gencu. Wes war be. Na kötülüğe, na nêweşîye orta millet ra wedar. Cenab-ı Allah gençlerimize yardım etsin. Teşekkür ederim. Oğluyum. Haydar Yeğin torunuyum. Ben rahatsız çocuğum. Engelli okulda okudum. Sakın Sabancı'nın elini öptüm. Amerika'ya gittim. İki tane madalya aldım. Ne madalyası? Koşu yani. Maratoncusun. Kaç metre? Çiqas ti? 200 metre koştum. 200 metre. 200 metre. Engelli okudum, İçmeler'de okudum. Benim bir özel okul vardı, okudum. Okuyabilecektim, okuyamadım. Çünkü 20 sene okudum, bıraktım. Çalıştım. Yapısanda çalıştım. Kendisi kapandı. Boş kaldım öyle. İşte düğün salonunda çalıştım. 30 sene çalıştım, boşuna çalıştım. Niye boşuna çalıştım? Sigortan yok. Yok, yok. Kendileri kovdular. Sigortan var mı? Var. Çünkü bayıldım diye kovdular, rahatsızım diye kovdular. Kendileri müdür oldular. Ben müdür olamadım. Peki, teşekkür ederim. İşte öyle. Ma ve xêr. Xêr ve selamet. To nas bikem bira. Namê mi Xidir o, Pindîge ra yon, Doğanpınar'da. Naza görevli ne, heftede di-hîrê rojî yon naza. İnsanlara, ziyaretçilere yardımcı oluyoruz. Millet, Heq hedê qom ma mendo, millet ma rind yeno. Allah kabul etsin. Yeno, yeno. Dünyanın her tarafında millet yeno. Allah kabul etsin. Di roj ra tipa roza ma baslemîs keno. Rozê îmam. Îmam o, îmam baslemîs keno. Bugün biraz karabalık var. Meşte kenê. Meşte kenê. Ora dime des di roj kes nîno. Kes nîno, des di roj kes nîno. Kes qurbane nîyano, nîyano. Loqma ano. Loqma ano. Ama loqmek rozo kes nêweno. Nêweno, aynen öyle. Van bira, ha doyê borên kamî, ma ra nîya tek tek vat. Na dowa koyê ki bovera, yê Erzinganî yê. Keşiş Dağları. Keşiş Dağları'nın eteklerinde 17 tane Alevi köyü var. A Gomusturu, Gomali, Zürün, Mendeluke, Karacalar, hîn hata Terzan devam keno. Na hetê ma de Pilimire ait olan köylerde de yine 13 tane köyümüz var. Namı yine buradan Mutu'dan, Mutu'dan sonra Yarbaşı, Armağan, Elmalı, Ünveren, Küllü, Süleyman Uşağı. Süleyman Uşağı, öyle devam ediyor. Ana borik, ana Naza, anaza Şenek o boverki çardağ o, mezresi oluyor. Ya. Werte burada pe koy de gemike esta. Gemike. Yerleşim. Zor, zor seter ya, oza Pılkıneko. Ya. Eskiden insanlar orada yaşamış. Pirda Metiyo, sola, Metiyo esto, Pindige, çê Baba Abuke estê, Derekoye, Kırkmeşe, Birastik, öyle devam ediyor Erzincan'a doğru. Qelezuğe de, Qelezuğe esta naza. Evet, Lengo esto. Göneli, Tuzla Gönelisi var. O da Başkaleci'ye ait. Orada şu an tuzumuz faaliyette. Solu vejina. Zor sürüler var yani. Hayvancılık yapanlar. Bayağı bir çadırlar var, karabalık. Tena koyu ki namı ki hetê Çayırlı. Çayırlı, Başköy'e. Hetê Çayırlı. He, hetê Çayırlı. Yorgol esto naza. Başköy'le Aslan Efendi. Kuresu esta. Sarka Kuresu. Sarka Balabanı. Balaban esto. Kislim, Avcılar, Kislim, Kislim. Pınarlı Kaya var. Xunceriye. Bunlar çok karabalık bir köy. Ya, Kislim tabii uzka evliya. Evliya Kislim, zaf giran a. Evet. Bira, Heq razî bo. Sağ ol, sağ ol. Wes war be. Geldiğiniz için teşekkür ederiz. Eyvallah, eyvallah. Selamet. To nas bikeme? Namê mi Hemed o, na Şişeneke ra o. Malum o, emekli bîne. Naza dewe de vindon. Naza kî, na Tekek de dernek esto. Na esmer kî kutbe yönetim. Nêverta, sira, sira. Evet. Bin sene, zona yenî, na sira. Van pekî îtka ma zaf rind î. Rind o. Kêmene etke çik a, çi lazim o, eksî o çik a, aye bo. Şimdi bu, hiçbir yerin eksiği hiçbir zaman bitmez. İlla ki eksikler vardır. Şimdi biz burayı, na dernek sürek kurmuş kerdo, Ahmet İzlemçi Cemevi Derneği diye kurmuş bîyo. Gereko ke zamanla na cemevi virajîyo. Ama na sate ne ma de ewk esto ke o cemevi virajme, maddi îmkanê ma çin o. Ama eğer ke qomîyel, Kirmancê ma ke yardim bikerê, naza cemevi virajîno. He. Turbe, bon, di bonê jü, tabî en sifte virajîyo, zaf rew virajîyo, ha o 45 serra o virajîyo. Lewdê de tenê de bono de girso bîn virast, o zaman tabî vesayît nîya jêde nîyamene, ray nîya xunde rind nêbî. Milet amêne nêşkên pêser şêro, ya naza hiç olmazsa tenê cawo de hîra bibo, zu sewe naza însan bimano xo rê. O bon virast, tena girs virast. Î di bone, işte turbo wa, işte daha sonradan ha, yemekhane falan virajîya, tuvalet virajîya, yani yavaş yavaş sen bir tabii. Millet ka, tabii kam ke jê tola ke razî, Heq ci rê razî bo. Muhakkak. Velî Turanî kî xeylê emeg asto Velî Turan. Evet. Selam û rusnan, Velî bira, Heq razî bo. Allah herkesin emeğini Allah kabul etsin. Bu tabii ki şeydir yani, Ehl-i Beyt'in lokmasıyla yapılan işlerdir. Eyvallah. Kimin bir taş koymuşsa Allah ondan razı olsun ve lokması kabul olsun diyoruz. Eyvallah. Evet. To nas bikeme? Ez Cemal Doğan, buranın yeni başkanıyım. Evet. Size de ayağınıza sağlık, geldiniz. Bizim fikir görüşlerimizi alıyorsunuz. Allah sizden razı olsun. Evet. Naza işte newe seçmiş bîme. Naza başkan olarak elimi taşın altına koyuyorum. Bütün canlarımızdan buraya yardımlarını bekliyorum. Özellikle Veli Bey'e çok çok teşekkür ediyorum. Burada bir sürü katkıları vardır, hizmetleri vardır. Buradan dolayı kendisine tekrar seslenmek istiyorum. Yeni bir yer yapacağız. Masalarımız yok, sandalyelerimiz yok. 12, 13, dört tane betondan masa dökeceğiz buraya. O da Veli Bey'in yardımıyla olur. Dışarıda hali vakti. Millet, kam ke îmkanê hastê, loqme bide yani. Yani tüm canlarımıza buradan sesleniyorum. Durumu iyi olanların, hak lokmasını vermek isteyenlerin, onlardan yardımlarını bekliyoruz. Hak Muhammed Ali lokmalarını kabul etsinler. Bize yardımcı olsunlar. Burada kışı var, yazı var, biliyor musun? Ya kar basıyor her tarafı, masa sandalyeleri kırıyor. Gelen ziyaretçilerimiz oturacak yer bulamıyorlar. Kemer ra virazenê, beton ra virazenê sima? Kemer ra virazem. Güzel kemer ra duvar onceme. Ondan sonra pê het beton keme. 14 masu kî betona dökmüş keme. Sandalye dîne kî betona dökmüş keme. Ondan sonra tahtun name re werteyî şerbet, çimento. Î cenî millet pêro rahat keno yani. Yani yardımlarını bekliyoruz. Van jü ke qurban arde îtka, îtka qurban o, îtka sima qurbana dîno xizmet esta, sare birnenê, vezenê.